Teknik Öğretmen kanalından merhaba arkadaşlar. Geçenlerde aracımda kod 82 uyarısı aldım. Aracım 1.3 dizel Chevrolet Aveo T300 kasa. Kod 82 uyarısı aracın yağ bakımının geldiğini bildiren bir uyarı. Siz araca bakım yaptığınız anda bilgi ekranından sıfırlama yapıyorsunuz yağ bakımı ile alakalı. Ve burada %100'den başlayarak kilometreye bağlı olarak geriye sayan ve %0'a ulaştığı anda size kod 82 uyarısını vererek yağ bakımını yapmanızı bildiren bir uyarı. Arkadaşlar araçla birlikte gelen kitapçıklarda birçok bilgi yer alıyor. Çoğu insan bu kılavuzları okumaz. Ama okumanızda, incelemenizde fayda var. Kitapçıkta işte polen filtresinin 60.000 kilometrede veya 2 yılda bir, hava filtresinin 60.000'de veya 4 yılda bir, yakıt filtresinin 60.000'de veya 2 yılda bir, motor yağı ve yağ filtresi her 15.000 kilometrede veya 1 yılda değiştirilmesi gerekiyor. Bir değerleri verdikten sonra bir dipnotlar bölümü var. Burada araç ağır koşullar altında kullanılıyorsa bu değerlerin değişebileceğini söylüyor. Ben hava filtresini çok önemsiyorum. Yani hava filtresi kaç kuruşluk şey ki ben 60.000'i bekleyeyim. Yani yağ ve yağ filtre bakımında aslında bütün diğer filtreleri değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Belki polen filtresi bir kontrol edilebilir. Çok kirlenmediyse kontrol ederek değişmekte fayda var ama yakıt, hava ve mazot filtresini ben değiştirilmesinden yanayım ve kendim değiştiriyorum zaten. Bakım işlemini kendiniz de yapabilirsiniz. Ben kendim yapmayı tercih ediyorum ve size nasıl yapıldığını göstereceğim uygulama olarak. Malzemeleri aldım arkadaşlar. Yani bütün işte polen filtresi, yakıt filtresi, mazot filtresi ve yağ. Ben bu işlem için interneti tercih ettim. İnternette çok geniş bir mecrada araştırma yapabiliyorsunuz. Fiyatları kıyaslayabiliyorsunuz. Ben de böyle yaptım. Yani bu böyle bir set halinde ürün geldi. 4 litre motor yağı. Şurada GM markalı, bandrollü Dexos 2. Eğer aranızda partikül filtresi varsa motor yağı çok önem arz ediyor. Yani sıradan bir motor yağı koyamazsınız eski alışkanlıklardan gelen. Kullandığınız yağ motor üreticisinin önerdiği partikül filtreli motora uygun partiküllü yağ diye geçer. Bu partiküllü yağdan olmak zorunda. Bu yağın önemini, yani bu yağı yanlış kullandığınız zaman başınıza ne geleceğini de diğer bir videoda ben bahsedeceğim. Ben aracın orijinal yağını aldım. Biz bu araca 3.2 litre yağ koymamız lazım. Yani sakın bu yağın hepsini koymayın. Yani piyasada da küsuratlı yağ bulmanız zor. Bu motor aslında fiyatla birlikte ortak. Yani Doblo'larda, Linea'larda bulunan motorla benzer bir motor. Aynı motor. Fiyat özel bir yağ, selen yağı kullanıyordu. 3.2 yani tam motora uygun yağ 3.2 ölçerek direkt satıyorlardı ama GM öyle bir şey yapmamış. 4 litre yağ almış. Yani bu yağın sakın hepsini koymayın. Ben de onu işlem sırasında 3.2'ye ayarlayacağım. O şekilde dolduracağım. Eğer yağı fazla koyarsanız turbolu araç yani fazla yağdan ne olur diye düşünmeyin. Diesel run away dediğimiz bir olay var. Yani motorun ambeleye kalkması da denir buna. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bu ambeleye kalkma, diesel run away efekt daha sonraki bir videoda açıklayabiliriz. Orijinal filtreleri değil, orijinal ürünleri kullansak çok yüksek paralar istiyorlar ama kaliteli firmanın ürünleri. Hava filtremiz burada arkadaşlar. Filtron marka. Bu Filtron'da MAN diye bir Alman firması var. Onun bir farklı kuruluşu. Polonya menşeli. Polen filtresi. Contası ile birlikte mazot filtremiz var. Evet. MAN marka mazot filtresi ve contası arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürünlerin tamamına 319.90 TL ödedim. Kargo dahil. Birçok araştırdım. Ya fiyatlar bu şekilde. Piyasadan alsam belki daha pahalı olurdu. Belki ayrı ayrı alsam bunların ücretleri daha artabilirdi ama böyle paket olarak internet sitesinde daha uygundu. Ben de bu şekilde almayı tercih ettim. Evime de kadar geldi. Sanayide orada burada parça aramadım. Hadi. Araç başında görüşmek üzere.
Arkadaşlar araç başına geldim. Aracı yeterli miktarda ısıttım. Yağ sıcak olursa boşalması daha iyi olacaktır soğuk motora nazaran. Yağ tapası karterin altında ama burada bir karter muhafazası var. Öncelikle karter muhafazasını sökmemiz gerekiyor. Şimdi karter muhafazasını söküyorum. Kullandığım lokma 13 arkadaşlar. Araçlarda 10, 13 çok kullanılan bir anahtar numarası. Tabii bu işlemi yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Arabayı sağlam bir zemine el freni çekerek güvenli şekilde park etmeye dikkat edin. Kazalara karşı dikkatli olun. Tabii bu işler şehir ortamında biraz zor. Bahçeli evi olan, kapalı mekanı olan için daha eğlenceli ve güzel işler çıkabilir. Ama şartları zorlarsanız bu şekilde de halledilmemesinde beis yok. Evet, kartlarımızı da aldık arkadaşlar. Muhafazayı şöyle koyuyoruz. Muhafazayı aldıktan sonra böyle bir 5 litrelik pet şişeyi bu şekilde keserek yağı daha rahat alabilmek için dik şekilde altına girmez. Bu şekilde oyarak kapağı kapalı vaziyette yağ alabilirsiniz. Bu gayet 3.2 litre yağ çıkacağı için veya azaldıysa 3 litre, 3.1 litre bu buna rahatla alacaktır. Tabi sökerken dikkat edin, yağ sıcak olduğu için. Yağ kapağını açın arkadaşlar. Yağın daha rahat boşalabilmesi için. Karter anahtarımız 19 lokma ile açılıyor arkadaşlar. Öncelikle lokmayı saat yönü tersinde çevirin. Tıpa biraz gevşedikten sonra kabı tutun. Civatayı yavaş yavaş gevşetin. Bir yandan da bastırın ki birden boşalmasın. Onu kontrollü, yani yağın sonuna geldiği zaman kontrollü boşaltmayı sağlayacağız. Tapayı da içine düşürmemeye dikkat edin. Evet, tapanın sonuna geldiğini hissettim arkadaşlar. Şimdi yavaşça çekeceğim. Evet. Bu şekilde tutarsanız şöyle yağın dökülmediğinden emin olacak şekilde pet şeyinde dikkat edin. Yağımız boşalıyor. Arkadaşlar bu yağları doğaya dökmeyeceğiz. Çöpe atmayacağız. Kanallara dökmeyeceğiz. Ben bu yağı bir kaba, kapalı kaba koyup bunu bir benzinlikte yağ istasyonları olur. Oraya teslim edeceğim. Çevreyi bir de korumamız lazım bu işlemleri yaparken mümkün olduğu kadar. Toprağa dökmeyeceğiz. Yağlar çevreye çok zarar veriyor. Toprağı bozuyor. Su kalitesini bozuyor. O yüzden çıkan atık ürünleri, filtre, yağ bunları kesinlikle doğaya atmayacağız. Bir şekilde bertaraf merkezi veya geri dönüşüm tesisine ulaşmasını sağlayacağız. Yağımız bu şekilde süzülsün. Ben şimdi yanlarını besleyeyim dökülmeyecek şekilde. Evet. Bu şekilde süzüle dursun. Arkadaşlar motor yağ filtresi hemen motorun sol tarafında şu plastik parçanın, yani şu turboya giden hortumun alt kısmında yer alıyor. Bu işlemi yapmak için şu kelepçeden bu hortumu söküp şöyle kenara alıp oraya ulaşmamız gerekiyor. Bunu bir tornavida yardımıyla yapacağız. Bu hortumun kelepçesini gevşetiyoruz.
Evet, yavaşça çıkartıyoruz. Bu esnek bir şey zaten. Şu kadar esnese bizim için yeterli. Arkadaşlar, yağ filtresine ulaşmak için bir kapak var. Onu sökmemiz geliyor. Plastik kapak. 32 lokmayla o kapağı söküyoruz. Evet, şu an kapak gevşedi. Elle çevrilebilir hale geldi. Kapağı bayağı gevşettim. Neredeyse çıkmak üzere. Bunu komple çıkartmadan önce bir poşet alın. Bu poşeti tersten elinizin içine sokarak kapağın içine geçirin ve kapağı öyle çevirin ki çıkan yağların etrafa dağılmaması için. Evet. Evet arkadaşlar. Filtre burada. Filtrenin yönüne bakın. Eğer ilk defa söküyorsanız takacağınız filtrenin yönü sivri kısmı yukarıda olacak. Bu da bunun için olacak. Aldığınız poşetin içerisinde bu filtreyi bırakın. İçindeki atık yağı da üzerine boşaltın. Bir bez yardımıyla bu kapağı temizleyeceğiz. Arkadaşlar, şu kapakla birlikte şurada bir conta var arkadaşlar. Bu conta filtreyle gelen kabın içerisinde bu contanın benzerinden var. Bunu takacağız. Yağ filtre kabını temizledik. Evet, çıkan filtreye bakın. İsterseniz benzer mi değil mi kontrol edebilirsiniz şöyle. Çıkan filtre benzer filtre. Bu kabın içerisinde contamız var. Şimdi şu filtre dursun. Bu contayı arkadaşlar şu bir miktar eski yağ ile yağlayacağız. Bir miktar eski yağ ile yağladıktan sonra o filtre kabına, yuvasına sokacağız. Evet. Şu an kapak contasını takmış olduk. Yağladık. Bir miktar yağladıktan sonra filtreyi çıkartın. Filtre kabına aynı şekilde oturtun. Contayı da iyice yağladıktan sonra evet, çok böyle sert sıkmadan kapağı montajını yaptık. Sonra söktüğümüz hortumu tekrar yerine takıyoruz. Ve tamam. Filtremizi taktık. Şimdi yağ çubuğumuzu çekeceğiz. Yağ çubuğu çekik duracak. Karterdeki yağ süzülmeye yeterince. Oradaki yağı alacağız şimdi. Evet. Çıkan yağ bu arkadaşlar. Bunu dökülmeden bir yere koyacağım. Daha sonra ben bunu başka bir kaba yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, kartel tapasını takacağım. Yağ yeterince süzülmüş. Motor yağımızı açıyoruz. Şimdi bu 4 litre bir yağ. Demiştik ki bu yağın 3.2 litresini koymamız lazım. Burada ölçekleri var arkadaşlar. Göreceğiniz üzere 2, 3, 4 litre. Biz şurası 3, 3,5 gibi düşünürseniz aslında biz 4 litre yağın 3.2'sini koyarsak 0.8 800 cc yani şuralarda yağı bırakmamız lazım. Şurada şuraya kadar yani birin altında 0.8'de gelecek kadar bir yere kadar yağ doldurup şu kadarın dibinde bırakacağız. Zaten yağ çubuğuyla da ince ayarı kontrol edebiliriz. Yavaşça yaklaştırın. Yavaş yavaş taşırmadan yağ çubuğu çekik vaziyette. Evet, şimdi yağı biraz kontrol edelim. Daha 1.25 şuralarda daha koymamız gerekecek. Daha yarım litre kadar yağ koyacağız. Evet, bir daha ölçelim. Evet, şu an şuralarda arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Kapağını kapatalım. Şimdi yağ çubuğunu takacağız. Kapağımızı takacağız. Eldivenlerimizi çıkartalım. Şimdi aracı çalıştırıp filtrenin etrafında veya karter tapasında yağ kaçağı var mı onu kontrol etmemiz gerekiyor. Çalıştıralım aracı. Evet, şurada yağlanması yandı söndü arkadaşlar. Evet, motor çalıştı. Yağlanması söndü. Şimdi gidelim. Çalışır vaziyetteyken etrafında filtrenin ve tapanın etrafında yağ kaçağı olup olmadığını kontrol edelim. Arkadaşlar herhangi bir sızıntı filtre tarafında gözükmüyor. Karteri kontrol edelim. Evet. Yağ değiştirme işlemi tamamlandı. Yağ seviyesini de emin olmak için bir miktar çalıştıracağız. Yağ ısınacak. Çalışma sıcaklığına gelecek. Çalışma sıcaklığında motoru kapatıp 5 dakika dinlendirdikten sonra yağı kontrol edeceğiz. Eğer minimum ve maksimum nokta arasında değilse, yani bizim ölçümümüz birazcık göz kararı oldu. Orada bir eksikliğini hissederseniz motor yağından biraz daha ilave edebilirsiniz.